Mas Win. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Set. Heboh suara aneh tadi malam di langit Pekalongan dan sekitarnya. Begini penjelasan BMKG. Masyarakat Pekalongan dan sekitarnya digegerkan suara aneh yang misterius di langit pada Jumat 14 Desember 2018 dini hari sekitar pukul 1.15 waktu Indonesia Barat. Suara dengungan beberapa lainnya mengaku mendengar gemuruh atau gelegar. Yang misterius tersebut juga didengar hingga di beberapa daerah lain di pantai utara Jawa Tengah, hingga Kendal dan sebagian wilayah di kota Semarang. Menurut Ilham Nafian, 25 warga kota Pekalongan, suara aneh misterius tersebut seperti suara pesawat. Sayang, karena mendung dan gerimis, dia tidak bisa melihat benda yang diduga sebagai sumber suara aneh dan misterius tersebut. Seperti suara pesawat atau helikopter, suaranya sangat dekat dengan rumah. Saya kira ada pesawat yang terbang rendah, katanya kepada tribunjateng.com Jumat siang. Kemudian mulai hilang perlahan-lahan. Setelah mendengar suara dengungan tersebut, saya langsung cek ke media sosial. Ternyata sudah ramai. Banyak yang bertanya suara dengungan tersebut suara apa. Hingga sekarang saya tidak tahu itu suara apa, jelasnya. Terpisah, Stasiun Klimatologi Kelas 1 BMKG Semarang yang menaungi wilayah Jawa Tengah menyatakan sudah melakukan diskusi mengenai munculnya suara dengungan tersebut. Hasil diskusi kami bersama tim, kemungkinan besar suara dengungan dari pesawat. Mungkin bisa diteruskan ke pihak Airnav atau Bandara Ahmad Yani tentang pesawat yang melintas saat itu di wilayah Pekalongan dan sekitarnya. Terang Kepala Stasiun Klimatologi Kelas 1 BMKG Semarang, Tuban Wiyoso. Data yang dihimpun tribunjateng.com melalui aplikasi radar penerbangan sekitar pukul 1.00 waktu Indonesia Barat, ada pesawat Boeing 737-8U3 melintas di atas kota Pekalongan. Jalur yang ditempuh pesawat itu dari Jakarta menuju Sorong dengan ketinggian 35.000 kaki dengan kecepatan mencapai 467 knot. Boeing 737 merupakan jenis pesawat komersial dengan mesin ganda yang diproduksi oleh pabrik Boeing di Seattle, Amerika Serikat. Heboh suara aneh di langit Pekalongan ini menjadi viral di media sosial, terutama Facebook. Sejumlah pemilik akun membagikan pengalamannya mendengar suara tersebut. Tak sedikit yang menjulukinya sebagai tanda-tanda kiamat, merupakan suara trompet sangkakala yang ditiup pada akhir zaman. Sebagian netizen yang berkomentar di unggahan-unggahan itu membahas mengenai kemungkinan terbang rendahnya pesawat berbadan besar di langit. Sebenarnya heboh suara aneh tadi malam di langit Pekalongan dan sekitarnya ternyata bukan cuma sekali ini. Suara misterius itu juga pernah terdengar 2 bulan lalu oleh warga kota Pekalongan. Bahkan saat itu sejumlah warga mencari sumber suara aneh yang misterius di pesisir utara kota Pekalongan. Saking kerasnya sampai menggelegar, ada yang menduga suara tersebut berasal dari pesawat jatuh ke Laut Jawa. Menurut Yoga Triwibowo, warga Kauman Kota Pekalongan, suara tersebut pernah dia dengar pada September lalu sekitar pukul 23.00 waktu Indonesia Barat. Bahkan warga sempat beramai-ramai mencarinya. Saya masih ingat waktu itu juga suasana yang mendung, sumber suara di pantai Selamaran, papar Yoga. Apakah suara yang terdengar saat itu serupa dengan yang terjadi tadi malam? Yoga ingat betul suara yang ia dengar 2 bulan lalu persis dengan yang didengarnya Jumat dini hari tadi. Mirip sekali suaranya, warga bahkan mengira ada pesawat jatuh ke laut karena suaranya dekat sekali, paparnya. Keterangan juga dibenarkan Adi Subianto, Ketua Tim Pekalongan Rescue. Dia menyatakan suara aneh tadi malam pernah terdengar beberapa waktu lalu membuat warga setempat penasaran. Kami sempat mencari keberadaan suara tersebut karena informasi yang beredar ada suara pesawat di sekitar pantai Selamaran.
tapi kami tidak menemukan tanda-tanda pesawat jatuh atau kehilangan arah jelas juga.